Caanṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu Bawipa thawhṭhan ni kanmah Denmark cun zanlei nazi pathum a si. Tu bantukin Bawipa thawhṭhan ni zanlei hna zong an kan phaktertu kan biakmi Pathian a min thangṭhat si ko seh. Hmunkip um, ramkip ummi vialte a thar in kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan kut kan tlaih ṭhan hna. Bawipa nih thlarau taksa thinlung damnak nan dihlak in pe ko hna seh. Amen. Kan Bawipa Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek hna. Atu zanlei zong Bawipa dawtnak thawngṭha zumtu nun zeitindah kan ṭhan khawh lai timi thawngṭha kan i ruah ṭhan hna lai i kan i ruah khawh lawng kan i ruah khawh hnu ah hika hin keimah nih a zaw a fakmi hna le thinlung thlarau a dam lomi hna caah thlacamnak zong ka van in ngaihpiak ṭhan hna lai i nan dihlak tein rak i tim tuah dingin a thar in kan sawm ṭhan hna. Nizan ah ka chim cang bantukin nai i nihra chung Monica nu he thawngṭha online in thawngṭha kan chimnak ah mi tampi nih thlarau thazaang an hmuh. Cun zeimawzat nih taksa damnak an hmuh i zan ai hngilh kho lomi te hna a zan ah an i hngilh kho nu ni tampi thi ra lomi te hna an thi a ra hei ti bantuk a phunphun in Bawipa nih rian a ṭuan kan hmuh tikah kan i lawm. Bawipa kan thangṭhat. Nihin zong ah a zaw a fakmi nan um ahcun nanmah caah special in thlacamnak ka tuah ṭhan lai. Nu thi a ra lomi asilole a thi a pit kho lomi cun zanmang a ṭha lomi mangchia peng a menhmi cun vawleicung zawtnak, thirhri zawtnak maw, pawfah maw a phunphun a zawmi pawl caah taksa damlonak caah tuzan lei ah thla kan campiak ṭhan hna lai. Nan inn chungah na nu maw, na pa maw, na fanu, na fapa maw a um ahcun rak sawm cio hna law thlacam lai ah ready tein rak um dingin kan sawm hna. Cu khawh cun thinlung damlonak atu tan ah virus zawtnak ṭhalo ruangah minung tampi chungkhur khar damlonak a ngeimi thinlung damlonak nan um kho men. England te hna cun mah le mah ai thatmi te hna an um ti kha tirin an ṭial. Zei ruangah tiah cun hi virus hi an ṭih ruangah kha ṭihnak nih khan thinlung zawtnak a chuahpi i kha bantukin mah le mah thah te tiang in a chuahnak si. Cucaah cun Laitlang ummi nan si ah, a bik in Malaysia, Delhi ummi nan si ah, rian lo thinlung zawtnak siseh, a phunphun hmailei thinlung zawtnak nan ngeihmi caah hika hin thla kan campiak hna lai. Thiang Thlarau bawmhnak kan halpiak ṭhan hna lai ti kha van in sawm ka duhmi hna si. Nizan kha zumtu nun ṭhannak kan chim i cu ahcun zumtu nun dot thum ti zong kan chim chih. Zumtu nun dot thum cu zeidah si ti si cun Baibal fimthiam hna nih a kan ṭhenpiakmi cu ngakchia chuakka bawhte in an ngakchiat lio tiang khi dot khatnak an ti. Cun mino an si lio khi a dot hnihnak, cun upa puitling an sinak khi a dot thumnak. Cu minung kha dot thum an ṭhenmi thlarau lei zongah dot thum in an van ṭhen ve i mino kan si lio ngakchia bawhte kan si lio ahcun zeitindah kan um timi kha ka van in chimh cang hna. Ngakchia bawhte kan si lio ahcun cawhnuk lawng din a si. Cun zeihmanh an thei rih lo. Nu le pa nih cawmken a hau, zohkhanh a hau. Cu bantukin thlarau lei zongah hrinka a simi, thlarau lei ah bawhte a simi cu cawhnuk in cawm an hau ve. Cawhnuk ti tikah rawl tak a si rih lomi cawhnuk cu bianem, biathaw, forhfialnak, thazaang peknak, Pathian bia le hla in Baibal in thlacampi, hlasakpi a phunphun in an duhnak hnga ding ah an ei khawhnak hnga ding ah an i pumh khawhnak hnga ding ah sikcak lei le a nam i nam si loin cawmken an hau. Ngakchia cu zeihmanh an theih rih lo caah thlarau nu le pa hna nih umpi, ṭhutpi, zohkhanh an tluril sual lai maw asilole thil ṭhalo hna an zoh sual lai maw ti pawl kha zeimawzat ka van chim cang. Cu khawh cun mino an si lio cun an i zum, an tha ṭhawn lio si, mi he i sikvuak an duh. Cucaah cun thlarau lei zongah mino pawl cu an i zum, hawi he bia-el an duh, mi zei an rel lo, mi biachim zong an ngai lo ti pawl kha. thlarau lei mino pawl kan an sining zong ka van in chimh cang hna. Cun puitling pawl cu khua an tuaktan kho, biachim holhrel zong an i sum, hmailei thil kongkau ah chungkhur khar Khrihfabu le miphun kongkau ah an ruat. Cu bantukin thlarau lei ah puitling a si cangmi cu biachim holhrel zong ah an i sum, mi lungfahter an duh lo, Pathian biatak utu an chim, Khrihfabu le chungkhur khar miphun caah thlarau lei ah an duhfak, vision tampi an ngei ti pawl kha thlarau ah thlarau nunnak ah dot thum kan van chim cang. Cucu ka van nolh ti lai lo i nihin utu cu zeitindah thlarau ah kan ṭhan lai ti kha kan ṭhannak ding tete kha ka van chim te lai nain nihin i a thar i ruah ka duhmi cu Khrih ah nunnak thar ti a si lai. Hallelujah! Khrih ah nunnak thar. Cucu khoika dah kan hmuh ti cu Efesa a ngan pali chung i kan hmuhmi si si. Cucu pakhat hnu pakhat in kan van chim lai i atutan ah tampi zumtu nun thlarau nun kar na hlannak ah hi nih hin tampi an bawmh lai. Cucaah khan thlacamnak te he rak ngai law caan pek tein rak ngai ve ti kha sawm ka van in duhmi hna si. A tlangpi ah Khrih chungah nunnak thar ti a si lai i Baibal cauk kha cu ka duhmi zawn tete kha pakhat hnu pakhat in ka van rel te lai. Efesa a ngan pali a hme 17 in 32 chung hi atu zan lei ah kan i ruah dingmi si. A tlangpi ah kan Baibal Lai Baibal thiang an van tarmi cu Khrih chungah nunnak thar ti kha an tar i keimah zong kha an tar ning te khan a tlangpi ah ka van i tar mi si. Cuti si ahcun zeihlan tiah Bawipa kan sawm hna lai i zeihlan tiah Thiang Thlarau bawmtu Thiang Thlarau ka van sawm ta lai. Hallelujah! Lianngannak le sunparnak in a khatmi Bawipa kan i lawm tuk. Na dawtnak hi a thuk na sang i nifa ten na kan kilvennak, na kan huhphenhnak, lam na kan hruainak hi ka ruah tikah Bawipa kan caah hin na ṭha hringhran ko. Kan in theih lo i kan in hngalh lo lio zongah nangmah nih na kan philh bal lo i nangmah nih na kan theih peng. Bawipa atu lio zawtnak tlangrai vialte zong ṭihṭih phangphang kan um lio ah hi tlangrai zawtnak zong in nangmah nih na kan kilven i nangmah nih Bawipa na kan zohkhenhnak ka hmuh tikah kai lawm. Kannih chungkhur khar na kan dawt. Hika online a ṭhumi kan miphun fanu fapa vialte hna cung zongah dawtnak zaangfahnak na ngeih caah kai lawm. Atu bantuk Bawipa zarhchiar te i pum kho lo hmanh usalaw hi online te hin vawleicung pumpuluk ah na thawngṭha chimnak caan ṭha na kan pek i ngaih khawhnak hna zong na kan pek i hi bantuk pakhat le pakhat thazaang peknak caan ṭha caan sunglawi na kan serpiakmi zong ka ruah tikah na dawtnak lawng te sin min kan thangṭhat ko. Atu ah hin Bawipa Khrih chungah nunnak thar timi kan i ruah hna lai i hihi keimah nih cun ka chim thiam lai lo. Sihmanhsehlaw ka chimmi kaa hnih khat hi a ngaitu vialte hna nih a thar in thlarau thazaang an i lak khawh nakhnga le anmah an nunnak hrimhrim ah Bawipa hi hi aw an hman khawh colhnak hnga dingah nangmah nih thluachuahnak kan pek piak ṭhan ko. Kan i lawm tuk. Jesuh min in thla ka cam ka Pathian. Amen. Amen. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hallelujah. Kha cuti si ahcun kan cathiang ah kan van kal hna lai i Korin angan Korin kuat hnihnak a ngan panga a hme 17 ah Korin kuat hnihnak a ngan panga a hme 17 ah kan hmuhmi cu nizan zongah ka van chim cang kha. Mi zeihmanh hi ti Khrih he an i pehtlaih tikah cun mithar a si. A nunning hlun kha a lo cang i nunnak thar in ai thok cang ti. Hallelujah. Mi zeihmanh hi a ti Khrih he an i pehtlaih tikah cun a ti. Cucu zeidah si ti cu a pian thar tikah Jesuh Khrih kha a nunnak ah hmunhma a lak tikah cun ti a nunning hlun vialte kha a lo i duhsah tein nunnak thar in ai thok cang ti. Cucu a hrin ṭhanmi hna, zumtu hna, piangtharmi hna nih kan umtu dan si. Zei he dah ai lawh ti si cun cu hlan ah zu a dingmi, kuak a zumi, sa a eimi kha a chungah Jesuh Khrih nih hmunhma a van lak i Thiang Thlarau nih hmunhma a van lak ahcun kha zu le sa le kuak le a thurhnawmmi kha a kaltak i a duh ti lo i zeidah si nun thiannak ah a kal cang tinak si. A hlan ah biakinn zong ai pum lomi kha zu le sa inn ah ramtang hna ah duhpo i phekahnak ummi pawl kha. Jesuh Khrih dawtnak a van theih i Thiang Thlarau nih Khrih nih a nunnak ah hmunhma a van lak tikah cun zu le sa le phekahnak ramtang lo hotel si ti loin thlacamnak Bawipa thangṭhatnak biakinn u tu ah khan a kal cang tinak si. A hlan ah a thin tawimi kha thinsaunak in a van i thok. Dawtnak a nei lomi kha dawtnak, zaangfahnak in a van i thok tinak si. Nunnak thar. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah hika ah Efesa chungah kan hmuhmi cu zeitindah a si ti si cun hika hin ka van rel tuah lai. Efesa a ngan pali Nan Baibal cauk kha van kau u law Efesa a ngan pali a hme 17 in kan rel hna lai. 17 in 32 tiang si lai i caang khat caang khat tete in ka van rel te lai. Kha kan van rel tuah hna lai. Efesa a ngan pali a hme 17 in 19 tiang te kha ka van rel lai. Bawipa min in hi bia hi ka chim i ralrinnak kan pek hna. Lawkihmi bantukin um ti hlah u. Annih cu an ruahnak kha pokpalawng a si. An lungthin kha a mui. Annih cu zeihmanh an hngal lo ca le an lung a ṭhawn caah Pathian pekmi nunnak chungah khan an i tel kho lo. Ningzah zeihmanh an hngal lo i sualnak kha an tuah lengmang. Cun i sum loin aa dawhcah lomi thil phun zakip kha an tuah. Efesa a ngan pali a hme 17 in 19 chung si. Khaka chung te kha van lak ka duhmi cu zei kong dah a chim ti si cun Pathian a bia lomi lawkihmi hna phundang chim ahcun atu i Korin chung i hlanlio nan nunning nunhlun a timi kha si. Mi zeihmanh hi Khrih he an i pehtlaih tikah cun nunhlun an i pehtlaih hlan nunhlun kha lawkihmi nunnak a timi cu si. Kha lawkihmi hna nunnak cu zeidah a si ti si cun Paul nih zeitindah a ti ti si cun lawkihmi hna cu tim an ruahnak kha pokpalawng lawng te si. Pokpalawng ti tikah cun zeihmanh a um lo ti si. An ruahnak le an lungthin chungah khan Pathian dawtnak, Khrih dawtnak, amah kong zong kha um lo i pokpalawng Pathian he ai pehtlaimi kha zeihmanh a um lo ti. An lungthin an ruahnak kha Pathian he pehtlaimi zeihmanh a um lo. Vawlei lei cun a tampi ko lai i duhhur cuainak te hna, tangka duhnak, hnahchuah ziar ngaihnak a tampi ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian sinin a rami, Thiang Thlarau sinin a rami pakhat hmanh a um lo tinak si. Kha a pakhatnak ah an ruahnak kha pokpalawng lawng te si te. An lungthin cu a mui te. Pathian dawtnak a thei rih lomi hna, Jesuh Khrih kha khamhtu le bawi ah a cohlang rih lo i a piangthar rih lomi hna cu Baibal ca nih zeitindah ti ti si an lungthin kha a mui ti. A mui ti tikah cun zeidah si Khrih a um rih lo tinak si. Ceunak cu Jesuh Khrih nih kei cu vawlei ceunak ka si ti. Hallelujah. Ceunak cu Jesuh Khrih sin lawnglawng in a rak rami si. Cucaah cun Jesuh Khrih an ngeih rih lo caah an pianthar rih lo caah khan an lungthin kha a mui ti. Pathian dawtnak a thei rih lomi paohpaoh cu an thinlung an ruahnak kha a mui tiah Baibal ca nih a timi hna a si. Hallelujah! Nangmah zong Pathian dawtnak na theih rih lo ahcun na lungthin kha a mui lai i Jesuh Khrih sin a rami ceunak a um rih lai lo tinak si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha an lungthin a mui. An lungthin a muih caah an nunnak le an lungthin ah ceunak a um rih lo tinak si. Kha a pathumnak ah zeidah si? Zeihmanh an hngalh lo ca le an lung a cawt caah Pathian pekmi nunnak chungah an i tel kho lo. Zeihmanh an hngalh lo ca le zeiti an lung kha a ṭhawn caah muihnak chung a ummi an si caah Pathian pekmi nunnak chungah annih cu an i tel kho lo te. A palinak ah zeitindah ti? Ningzah zeihmanh an hngalh lo i sualnak kha an tuah lengmang ko. Ningzah an hngal lo, an thinlung an ruahnak ah ningzahnak pakhat hmanh um lo caah sualnak, zei bantuk sualnak, nu le pa sualnak te hna, firnak te hna, hawi he i siknak te hna, hnahchuahnak te hna, Satan sin a rami sualnak in a rami sualnak kha an tuah lengmang ko ee ti. A panganak ah i sum loin dawhcah lomi thil phun zakip an tuah ti. Zeihmanh i sum lo, zudin sa-einak siseh sualnak a phun kip ah khan an i nuam i khaka u tu kha an tuah lengmang ti. Cucu lawkihmi hna, Pathian a thei lo i a piangthar lomi hna nih an nunnak cu si. Cu bantuk in a ti. Nannih zong lawk nannih cu Pathian a zum cangmi Khrihfa nan si cang caah lawkihmi hna nih an tuahmi an nunnak an ziaza kha nannih nih cun nan i cawn i nan tuah ve ding a si ti lo tiah Paul nih Efesa khuami hna kha ca a kuatmi hna si. Hallelujah! Bawipa nih fiannak in pe ko hna seh. Kha cu vialte cu nangmah zong na thinlung ah a um rih i na tuah rih ko a si ahcun lawkih na si ve ko rih tinak si. Kei zong ka thinlung ah kha bantuk thinlung ruahnak ka neih ko rih ahcun ka nunnak ah Khrih nih hmunhma a la rih lo i lawkih ka si ve tinak kha si. Khrih nih hmunhma a la rih lo tinak si. Kha cuti si ahcun Efesa kan van peh ṭhan hna lai i Efesa a ngan pali a hme pukul in 24 tiang kha ka van rel ṭhan lai. Khrih kong i nan theihmi cu cu bantuk cu a si lo ti. Khrih kong i nan theihmi cu cu bantuk cu a si lo. Amah kong cu nan theih i amah zultu nan si bantukin Jesuh Khrih chung i a ummi biatak cu cawnpiak nan si. Cucaah nan rak nun tawn ning in an nuntertu hna nan mihring hlun kha hlaw u. Cu mihring hlun cu pumsa duhnak hlenhmang nih a hrawh lengmang tawnmi kha a si. Nan lungthin le nan ruahnak ah ser tharmi nan si awk a si. Pathian he aa lo in sermi nan mihring thar kha i hruk u law cucu a dingmi le a thiangmi nunning i a langmi nunnak taktak kha a si. Hallelujah! Kha Khrih kong a pakhatnak kha zei kong dah a si? Lawkihmi Pathian a zum lomi hna kong kha a si. A pahnihnak cu Khrih kong ah cun a ti. Zeitindah a van ti ti si cun lawkihmi hna an nunning bantuk kha a si ti lo. Khrih kong cu ai dang cang. Zei bantuk dah a si ti si cun nannih cu a ti. Khrih a zultu nan si caah Khrihfa nan si cang caah Jesuh Khrih sin chungin a rak rami biatak kha cawnpiak nan si. Hallelujah! Jesuh Khrih sinin a rami Jesuh Khrih sinin a rami ziaza nunzia biatak kha nannih cu cawnpiak nan si. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. A pakhatnak ah kannih cu Jesuh Khrih sin a rak rami biatak kha zumtu hna cu cawnpiak kan si tinak si. A pahnihnak ah zeitindah a van ti ti si cun nan nun tawn ning nan mihring hlun kha hlaw u. Hlan lio lawkihmi hna an nun ning Jesuh Khrih dawtnak nan rak theih hlan i nan nun tawn ning kha hlaw u. Cucu zeidah a si ti si cun pumsa duhnak a ti. Pumsa duhnak hlenhmang nih a hrawh lengmangmi kha an si te. Kha kan pumsa duhnak cu zeidah a si? Pumsa duhnak phundang chim ahcun zeidah a si? Zu te hna, khaini te hna, kuak te hna, kan pumsa nih a duhmi, kan or nih a duhmi, sahdah raza te hna sa ko lo maw? Asilole kan pumsa nih a duhmi zeidah a si? Duh hurcuainak te hna, hmanthlak ṭhalo te hna, video ṭhalo te hna, a sa ko lo maw? Kan pum nih a duhmi, kan thinlung kan ruahnak nih a duhmi thil ṭhalo a tampi. Cu vialte cu hlen a hmangmi nan nunnak, nan nunning a hrawk lengmangmi pumsa duhnak kha hlaw u a ti. Hallelujah. Kha a pathumnak ah zeitindah van ti ṭhan ti si cun nan lungthin le nan ruahnak ah serthar nan si awk a si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nan lungthin nan lungthin le nan ruahnak hrimhrim kha a thar in sertharmi nan si awk a si. Hallelujah. A palinak ah zeitindah van ti? Pathian he aa lomi nan mihring thar kha i hruk u. Hallelujah. Pathian he ai lomi nan mihring thar kha i hruk u. Cucu zeidah a si ti si cun a dingmi le a thiangmi nunnak i a langmi nunnak taktak kha a si. Pathian he ai lomi nunnak thar mihring thar cu zeidah a si? A dingmi le a thiangmi nunnak i a langmi nunnak taktak kha cucu i hruk u a kan ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha cuti si ahcun Khrih kong cu zeidah a si kha? Kannih cu zumtu kan si cang caah biatak cawnpiak kan si. Pumsa duhnak kan pumsa nih, kan mit nih, kan hna nih, kan thinlung nih, pumsa duhnak nih a duhmi vialte kha hlawt i kan thinlung kan ruahnak ah serthar kan si ding kha a cawnpiakmi si. Hallelujah! Pathian sinin a rak rami Pathian he ai lomi mihring thar, nunnak thar, a dingmi, a thiangmi utu kha nan i hruk lai ti kha Paul nih Efesa a cawnpiakmi hna si. Cu nunnak thar ah cun a ti. Zeitindah a si lai ti si cun Efesa a ngan pali a hme 20 ah khan kha van zoh tuah hna usih. Efesa a ngan pali a hme 25 ah cucaah a ti lihchim um ti hlah seh. Hallelujah. Aho cio paoh nih a unau cu biatak chim seh. Zeicahtiah kan dihlak in hmunkhat ah Khrih pum chung nge kan si cio. Hallelujah. A hme 25 ah zeitindah te? Cucaah te lihchim um ti hlah seh. Aho paoh kha biatak utu kha i chim hna seh. Zei ruang ah ti si cun kan dihlak in kannih cu tin Khrih a pum nge kan si. Hallelujah. Zumtu kan nunnak ah zumtu kan ṭhannak ah Satan nih hmunhma a laknak cu zeidah a si ti cun lih kan chimnak a si. Zumtu nunnak ah ṭihnung bik a simi pakhat ai telmi cu zeidah a si? Lih chimnak a si. Atu tiang zumtu Khrihfa piangthar kan i ko nain lih a chimmi tampi um rih khawh si. Kan siangkainak ah, kan rianṭuannak ah, Khrihfabu ah, kan hawi le kan kom sin ah, kan chungkhur khar ah, kan va le sin ah, kan nupi le sin ah, kan fanu le kan fapa sin ah, kan nu le kan pa sin ah lih a chimmi tampi um khawh kan si. Cucaah cun zeitindah ti Paul nih lihchim nan lak ah um ti hlah seh. Aho paoh kha biatak utu kha i chim cang u a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Atu kan Lai miphun ah kan zoh tikah hlan lio bantuk kan sa ti lo. Hlan lio Pathian kan rak theih hlan ahcun kan pa le hna nih kan pu le hna nih a kan chimh tawnmi cu kannih Laimi cu a dingfelmi kan si an ti. A dingfelmi kan si caah lihchim zong a um lo, fir zong a um lo, i hlen thawi zong a um lo ti si. Cucaah cun kan dingfel tisa kan ngei. Cucaah atu i kanmah Laimi kan symbol ah khin zeidah kan hman ti cun vakok kan hman. Vakok cu a nupi caah a vapa caah a dingfel i a hrokhrawl lo i lih a chim lo i dingfel tein a nupi a va caah zumh awk tlak in a ummi si. Cucaah vakok zumh awk tlak a sinak a dinfelnak kha Laimi nih kan i lak i Laimi phun kan symbol ah zeidah kan hman? Vakok kan hmannak si. Cucaah kan pu le hna nih an chim tawnmi cu kannih Laimi cu bukbau ah suihlawn kan ngeihmi thil man sung kan chia i thingkuang zong a um lo i tawhhrenh zong a um lo. Innka zong tawh kan hrenh bal lo. Vok le ar a luh uico a luh lonak kha dingah kan khar i thingte kan chiah ko an ti. Thingte in kan deuh an ti. Aho hmanh nih bukbau i kan chiahmi tangka a si ah chawlhawn a si le aho hmanh an fir lo ti si. Thlam ah kan duhmi thil paoh kan chiah ko. Lo i tahmui hna lampi i namtong hna kan thlau ahcun a hmumi nih chumh hmui ah an rak tuk i ahohmanh nih fir zong a um lo ti si. Cu tluk in Laimi hi Pathian kan theih hlan ah a dingfelmi lihchim a um lihchim a hmang lomi miphun kan rak si. Asinain nihin ni ah atu ah Khrihfa kan si i Khrihfa kan sinak kum zakhat zong a si ko cang nain Thantlang Hakha ah Laitlang ah zeitluk in dah lihchim i hlen fir a tam. Ramdang kan phak hnu zongah zeitluk in dah pakhat le pakhat kan i hlen lih kan chim. Malaysia kan um lio te hna zeitluk in dah lih kan chimmi kan i hlen ti kha chim hau lo nan thei dih mi si. Cucaah cun lihchim hi zumtu kar kan hlannak ah ṭihnung cemmi atu lio vawleicung nih an ṭih bikmi zawtnak cu zeidah a si? Atu lio te ahcun COVID-19 zawtnak hi a si. Cun cu hlan ah zeidah a si? AIDS te hna a si. Zeidah a si? Cancer zawtnak te hna a si. Cu bantukin zumtu kan nunnak ah atu lio COVID zawtnak bantuk AIDS cancer zawtnak bantuk zeidah a si ti si cun zumtu nunnak ahcun lihchim hi a si ve. Cucaah cun na nunnak ah lih na chim ko rih si ahcun zumtu kar kan hlannak ah cancer zawtnak, AIDS zawtnak, COVID-19 zawtnak ka ngei ti kha atu zanlei ah hin thazaang pek kan duhmi hna si. Kha lihchimnak kan van zoh tuah hna lai. Bible caah hlenthawinak lihchimnak tampi um. Cu lakah pakhat tein lak ka van duhmi cu Ananias le Safri kha Ananias le Safira kha zultu pawl nih midang pawl nih khan an lo an inn vialte kha an va zuar hna i zultu sinah khan an van chiah i zultu pawl nih khan a herh ning in an tawlrel i hmunkhat te ah an ei an ṭhu an dir i aho ta aho i ti um loin an rak i hrawm. Pentecost kan Bawipa Jesuh Khrih vancung a kai hnuah Pentecost thlarau a rak tlak hnuah cuticun hmunkhat te ah zumtu pawl hna kha an rak ṭhu dir i an rak um ve. Cu lio ah Ananias le Safira cu an lo le an thilri kha an zuar hna i ti zeimawzat kha zultu hna sinah an van ap i zeimawzat kha an i thuh e ti. Pathian sinah lih an chim i Thiang Thlarau hmai ah lih an chim caah khan zeitindah si? Peter nih kanmah cu hlen khawh kan si ko. Asinain lo cu nanmah ta si i nan zuar hnu zongah nanmah ta a si ko nam. Zei ruangah dah Pathian sin le Thiang Thlarau sinah lih nan chim tiah a ti hna i an nupa tein an thi ti kha kan hmuh. Cucaah zumtu kan nunnak ah kan thlarau a thattu, kan thlarau nunnak a hrawktu cu zeidah a si? Lih chimnak hi a si. Phungthluk bia a ngan 30 a hme pasarih in pakua ah kha Bible ca van kau hmanh u. Phungthluk bia a ngan 30 a hme pasarih in pakua ah thil pahnih kan hal ka thih hlan ah pe loin ka um sawh hlah. Thil pahnih kan hal ti cucu ka thih hlan ah pe loin ka um sawh hlah. Zei bantuk dah a si ti si cun a hme pariat ah lihchim le hrokhrawl cu ka sinah lam hlatpi ah ṭhial ko hna. Hallelujah! Lihchim le hrokhrawl cu a ti ka sinin lam hlatpi ah ṭhial ko hna. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thil pahnih lihchim le hrokhrawl ka sinin lam hlatpi ah ka ṭhial piak ko hna. Malaysia ah kan rak um lio ah ram thumnak kalnak ding ah a phunphun ruangah kan ram i him lo ruangah kan ram ah umnak a ṭhat lo ruangah sifak santlai lo kan rak si ruangah a phunphun ruangah kan case kha a hmaan lo ning in kan rak chimmi kan rak ṭialmi zong a um ko lai. Zei ruangah himnak hmuh duh ah himnak hmuh duh ahcun Israel mi hna zong Abraham nunnak kan zoh tikah a nupi Sarah zong ka far tiah a rak thlennak hna zong himnak hmuh duh ah a rak um ve ko. Sihmanhsehlaw kha kan chimmi kha Bawipa nih kan ngaithiam selaw American Europe ram te hna ram thumnak ah kan phan cang i a za cang. Sihmanhsehlaw Europe te hna Australia ram thumnak kan phak hnu hmanh ah lih kan chim lengmang ko rih a si ahcun kan nunnak i check ṭhan a hau cang. Lih kan, lih kan chimnak tete pahnih hrawng in ka van chim hmanh lai. Kanmah Denmark kong kan chimh hna lai. Denmark ah hin kum 18 a si cangmi pawl hi sianginn an kainak ah acozah nih kanmah Denmark tangka in thong nga hrawnghrang an bawmh hna. Cucu Denmark holh in SU an ti i Denmark tangka in thong nga hrawnghrang, US tangka in thong khat a tling deuh lo 700 800 hrawnghrang kha sianginn a kaimi paohpaoh cu bawmh dih a si. Cu bawmhnak cu zei hrang ah dah si ti cun inn an hlannak ding, cauk an i cawknak ding, bazar an kai i an einak ding ah siangkainak he ai pehtlaimi paohpaoh caah khan inn hlannak, rawl facang cawknak, ṭukṭak cawknak ah khan bawmhmi si. Acozah nih an i za bak la tiah an bawmhmi hna si. Asinain inn dang chuak loin nu le pa sin an um ahcun thong nga si ti loin thong hnih thong thum hrawnghrang kha an bawmh hna. Zeiruangah nu le pa sinah an um caah. Cucu zeitindah ṭhenkhat siangngakchia pawl nih an tuah ti si cun nu le pa sinah an um ko nain an address umnak kha midang inn ah an pek i acozah sinah lih le hrokhrawl in thong nga lengmang kha an sok i an lak. Kha khattelei ahcun thlakhat ah thong hnih thong thum reng lo peng kha a hlei in a lut. Sihmanhsehlaw acozah tangka lih le hrokhrawl in lak i hlen lihchim a si caah kha bantuk fanu fapa pawl kha cu hmailei sianginn an kainak ah hmailei an ruah ruah tikah thluachuah a um lo ti kha fiang tuk in theih khawh si. Zeiruang ah lihchim in hmuhmi hrokhrawl in hmuhmi tangka zeitik hmanh ah thluachuahnak a um bal lo. Cucaah cun Denmark ummi nan si ah Europe ummi acozah nih tangka pekmi Norway nan si zongah Sweden ummi nan si zongah ṭha tein tangka a la lo i lih le hrokhrawl in tangka a lami nan si ahcun nangmah na chan ah thluachuah na hmuh lo pinah na fanu na fapa nih kha thluachuah kha hmuh loin na tuahnak chiat utu kha an i hrawm ve te lai ti kha hika theihter kan duhmi hna si. A bik in Denmark ummi siangngakchia pawl na nu le na pa sin um ahcun ka nu le ka pa sinah ka um ti ta law acozah nih an in pekmi kha ṭha tein lak ko. Midang sinah address pek riangmang in hrokhrawl in tangka na hmuhmi kha na caah ṭihnung tuk ti kha hika han chimh kan duhmi si. Amah utu cu inn na hlan ahcun na hlannak te ah va um ko na caah thluachuah um. Lih le hrokhrawl i tangka tampi hmuhmi nakin a thianghlim te i tangka tlawmte hmuhmi kha thluachuah um deuh. Zeitindah ti tangka cu thla a nei i lihchimmi hmuhmi tangka cu a zuang e a ti. Kha a pahnihnak ah zu-et ummi pawl zu-et ah zeitindah a kan chim ti si ahcun zu-et ahcun an ti kum khat ah voikhat ṭhek fal kan tuah i ṭhenkhat pawl nih cun an fa a si lomi mi fa pawl kha tarual fa pawl kha an i lak hna i ka fanu ka fapa tiah an i benh i cuticun lih le hrokhrawl in ṭhek fal an tuah ee tiah kan hawi le kom pawl nih an kan chimh. A ṭha ko, tuah ko, tuah ko. Kum khat ah dollar in thong nga, thong kua, thong hra zong hmu ko. Na fa a si lomi, acozah sinah lih le hrokhrawl in ṭhek fal na tuahmi kha na caah thluachuah si loin na caah cancer zawtnak, na caah AIDS zawtnak, na caah COVID-19 virus a si ti kha atu ah theihter kan duhmi hna si. Zuet ummi nulepa hna, cu hlan i na rak tuah hmanh ah Pathian sinah ngaihthiam hal ṭhan law, Bawipa, Theih lo piin hi thil hi ka rak tuah. Sinain a ra laimi kum le caan ahcun Bawipa ka tuah ti lai lo, rak ka ngaithiam ko tiah Pathian sinah ngaihthiam hal ṭhan. Kha tangka kha na mit hmuh ahcun kum khat ah dollar thong li thong nga thong kua thong hra tangka tampi a lo ko nain kha na tangka kha vairat a si ti kha zeitik hmanh ah philh hlah. Kha na tangka nih khan na thinlung na ruahnak ni inn chung khurkhar lawmhnak le thluachuah vialte a ei dih vairat ti kha zeitik hmanh ah philh hlah. Thil fate kan ruahmi hi thlarau zumtu kan nunnak ah thil ngan tuk a si tawn. Kha Australia ummi, Malaysia, New Zealand hmunkip ummi tampi a um rih lai. Ka van chim cawk lai lo. Cucaah lih le hrokhrawl in Laitlang ummi kan si zong ah tangka kan hmuhmi vialte, lih kan chimmi vialte hi kan caah hin ṭih a nung tuk. Siangngakchia pawl, na siang kainak ah na sazapa na hlenmi, na chungkhur khar ah na nu le na pa na hlenmi, va le pawl na nupi na hlenmi, nupi le pawl na va na hlenmi, na va theih loin thil na tuahmi, na nupi theih loin thil nan tuahmi, lih nan chimnak kan chimnak vialte hi kan caah vairat a si ti hi theihter kan duhmi hna si. Ṭhenkhat pa pawl cu zeitindah an kan chim ti si cun Facebook account atu an i tuah i ha nungak pawl kha Facebook account atu khan min an i hlen i ha an chawnh hna i zan ah an nupi le an theih lo kar ah leng ah nupi le theih lo kar ah kha nu nih khan ai zumh i a donghnak ahcun tanzaw sin a ngei i mual an pho ti bantuk pawl tampi an kan chim. Kha kan pa le pawl Facebook account atu atuah in mi nungak mi fanu kha ha chat chawn ko. A donghnak ahcun nangmah zong fanu na nei ve te lai i na fanu kha midang nih an van chawnh ve tikah khan naa ngaichih zongah caan a um ti lai lo kha. Kan nu le pawl ṭhenkhat pawl cu Facebook account a tuah tuah in an va le rian an ṭuan karah ha mi tlangval he an i chawn an ti. Tuah ko tuah ko. Na fapa nih mi fanu a chawnh ve tikah cun ngaihchih caan a um ti lai lo. Na fanu mi fapa nih an van tuah ve tikah cun ngaihchih caan a um ti lai lo. Nu le pa nih kan tuahmi vialte kanmah chan in kan fale chan tiangah an zun. Mipa cu a nun lio ah a nunning a ṭhat ahcun a fanu a fapa hna nih cu cu an zun te lai a ti. Sihmanhsehlaw a nunning a ṭhat lo cun a fanu le a fapa hna nih an van zun ve te lai ti. Nu le pa hna, kan tuahmi hi ralrin a hau. Cucaah zeitindah Paul nih a ti hna? Ahohmanh lihchim um ti hlah seh a ti. Lih le hrawl in tangka kawlnak siseh, rianṭuannak ah hlenthawinak um ti hlah seh a ti. Bawipa nih nan dihlak thluachuahnak in pe ko hna seh. Zumtu kan nunnak ah ṭih a nung cemmi virus zawtnak cu zeidah a si? Lihchim hi a si. Ka 26nak ah Efesa a ngan pali a hme 26 ah kan van kal ṭhan lai. Na thin a hun ahcun na thinhunnak kha sualnak chung i an luhpitu siter hlah. Cun na thinhunnak cu ni tlakter hlah a ti. Sorry sim. A hme 26 Efesa a ngan pali a hme 26 ah na thin a hun ahcun na thinhunnak kha sualnak chung i an luhpitu siter hlah. Cu na thinhunnak cu ni tlakter hlah a ti. Minung hi aho paoh a thin a hung kho kan si. Zeiruang ah vancung a si rih lo. Jesuh Khrih bantuk in a tlamtlingmi perfect minung kan si lo. Cucaah cun a thin a hung kho. A thin zong nuhrinnak in a tawimi kan um. Sihmanhsehlaw zeitindah ti nan pakhat khat ruang i nan thin a hun sual tikah cu nan thinhunnak cu i uam hlah u. Cu nan thinhunnak cu i chiah hlah u. Zeiti ni hrimhrim nan tlakter lai lo ti. Hallelujah. Minung tampi hawi he kan i sik tikah, nu le va kan i sik tikah, Khrihfabu ah Pakhatkhat ruangah, a phunphun ruangah kan i sik tikah maw, bia kan i el tikah maw, kan thinhunnak kha nitlakter cu chim loin kan i chiah i ṭhenkhat pawl cu kan diary hna ah cu ni cu thla ah anih nih cuticun a rak ka ti tiah diary hna ah kan i ṭial i kha diary kan van zoh ṭhan tikah khan kan thin a har chin lengmang, a har chin lengmang i a donghnak ah kha thinharnak nih khan, thinhunnak nih khan kan nunnak ah hmunhma a van lak tikah kan thinlung a zaw i kanmah tiangin kan ngandamnak tiangin a ṭhih khalh. Cucaah cun cu kan thinhunnak cu kan i ukter i kanmah nih kan i chia peng tikah kan caah thluachuahnak a um lo i zeihmanh ṭhathnemnak a um lo. Kha kan thinhunmi nu mi pa cu zeihmanh an thei lo. Anmah tein an um ko. Sihmanhsehlaw kan hmuh deuhdeuh, kan thin a hung deuhdeuh, an kong kan ruah deuhdeuh, kan thin a hung deuhdeuh, kan i ṭialmi diary kan van zoh deuhdeuh, kan thin a hung deuhdeuh i a donghnak ahcun kanmah caah lungfahnak, taksa zawtnak, pumsa zawtnak tiang a chuak khomi si. Cu bantukin hnahchuahnak timi te hna zong hi mi kan hnahchuah tik hna ah kha kan hnahchuahmi nupa cu a zeihmanh a poih lo. Asinain kha kan hnahchuahmi nupa kha Pathian nih a van cawisan deuhdeuh, thil ṭha a van tong deuhdeuh, khuaawng a van tong deuhdeuh. Kanmah utu kha kan thinlung a zaw deuhdeuh, kan thinlung a fak deuhdeuh i a donghnak ah kanmah caah lungretheihnak, lungfahnak le zawtnak tiang a chuak khomi si. Cucaah mi cungah hnahchuahnak te hna, cun thinhunnak te hna hi minung kan si caah kan ngei ko lai e. Sihmanhsehlaw kan thinlung chungah hnahchuahnak a van luh bakin, thinhunnak a van luh bakin zeidah si, hmunhma pe loin cucu kan ṭhawl i kan chuah colh ding kha hika hin a kan cawnpiakmi si. Kha tahchunhnak pakhat te ka van lak hmanh lai. Hihi pangpar a si. Hi pangpar hi hika hin dawr ah kan cawk i kan chiahmi a si i atu hi a thla a tling deng cang. Hi pangpar te hi rungrul pakhat te rak ra selaw kha rungrul te nih khan van ei selaw a fa mi te si. Asinain kha rungrul a fa mi te kha kan lak i kan thah lo i kan hlonh lo ahcun kha rungrul te nih khan leng kan chuah kar ah, khual kan tlawn kar ah maw, duhsa tein a rak ei lai i ni thum maw zarh khat ahcun a dihlak in a ei dih ko lai. Cu bantukin kanmah zong kan nunnak ah hin thil fate kan timi hnahchuahnak te hna, ziar ngeihnak te hna, lihchimnak te hna, atu bantuk thinhunnak te hna kha a van rat bak in hmunhma lak a van timh bak in kan thah colh lo i kan hlonh colh lo si ahcun duhsa tein kan thinlung kan ruahnak a ei lai i a thla a rauh tikah cun kan thinlung kan ruahnak vialte kha a zaw dih lai, a rawk dih lai, a ei dih lai tinak si. Cucaah zeitindah ti, na thin hung hlah seh ti lo. Na thin a hun tikah cun pakhat khat ruangah cu na thin hunnak cu mi na tlakter lai lo ee ti. Hallelujah. Zem a ngan pakhat a hme 19 in pakul ah nan Bible ca van kau hmanh u. Zem a ngan pakhat a hme 19 in pakulnak ah ka dawtmi ka unau hna, mah hihi philh hlah u. Ahohmanh biatheih duh lei ahcun a khul a rangmi si u law biachimnak le thinhunnak lei ahcun a khul a nuarmi si u. Minung thinhunnak nih Pathian tinhmi dinnak kha a chuahter lo. Hallelujah! Zeitindah ti? Thinhunnak ahcun ti a khur a nuarmi si u. Asinain biatheih duhnak ahcun biatheihnak ahcun a khur a rangmi si ko hmanh u. Sihmanhsehlaw biachimnak le thinhunnak ahcun a khur a nuarmi si u a ti. Minung thinhunnak nih hin Pathian tinhmi dinnak kha a chuahter kho lo ee ti. Hallelujah. Kan nunnak ah a biapi tukmi cu kan thinhunnak kha ni tlakter lo ding si. Jesuh Khrih nih a cawnpiakmi hna cu pakhat in Bible ca ka van chim ta rih lai. Mark a ngan 11 a hme 24 ah, Marka a ngan 11 a hme 25 ah, cun thlacam i nan dir tikah a ti, an cung i thinhunnak nan ngeihmi paoh kha ngaithiam hna u, vancung nan Pa zong nih nan sualnak kha an ngaihthiam khawh ve hna nakhnga. Hallelujah. Thlacam i nan dir tikah zeitindah ti? Mi cung i thinhunnak nan ngeihmi kha ngaithiam hmasa hna u. Pathian zong nih nan sualnak an ngaihthiam ve nakhnga. Hallelujah. Ha thla kan cam ko. Ha rawl kan ul ko. Asanain mi kan ngaihthiam khawh lo. Mi cungah kan thin a hun peng ko i kan rak i sikcaknak te hna record ah kan i ṭial peng ko. Diary ah siseh kan thinlung chung record ah kan i ṭial peng ko a si ahcun cu nih cun zumtu kan nunnak ah kar hlanter loin rawhnak utu kha a kan pek tinak si. Cun a hme 27 ah Efesa a ngan pali a hme 27 khan kan van zoh ṭhan hna lai. Khuachia cu caan ṭha pe hlah u. Khuachia cu caan ṭha pe hlah u. Hallelujah. Kan nunnak ah khuachia atu nai ka chimmi kha zeidah si? Rungrul te nih pangpar te a van ei i cu pangpar rungrul cu kan ṭhawl lo i kan hlonh lo i kan thah lo si ahcun a dihlak in zarhkhat ah zarhhnih a ei dih bantukin khuachia kha kan nunnak ah hmunhma a lak tikah caan ṭha kan pek ahcun cu thlarau ṭhalo khuachia nih cun kan nun vialte a kan hrawh dih lai ti. Cucaah cun khuachia kha caan ṭha pe hlah u. Johan a ngan pahra a hme pahra ah khuachia cu a ti nanmah hrawh awk le fir duh le thah awk ah a ra ti. Cucaah cun kan nunnak a hrawktu ding, kan chung khurkhar a hrawktu ding, kan hnangamnak kan i lunglawmhnak vialte a firtu ding, kan nunnak a thattu khuachia kha caan ṭha kan pek lo i hmunhma kan pek lo dingmi kha a biapi tuk. Peter kuatkhatnak a ngan panga a hme pariat ah fimhring tein um u, ralring tein um u. Zei ruangah ti cu cun nan ralpa khuachia cu nanmah hlen duh ah hrawh duh ah vawleicung ken kip ah a vak cuahmah ko caah ralring tein rak um u ti ralrin a pek hna. Cucaah kan chungkhur khar hrawh ding ah kan Khrihfabu hrawh ding ah kan fanu kan fapa kan nupi kan val kanmah kan nunnak ah hrawh ding ah khuachia nih a phunphun in a kan rat hnawh lengmang i chiandeih nih sa seh awkah a bawh i a pel bantukin a kan bawh i a kan pel lengmang tikah nangmah le keimah nih cu khuachia cu hmunhma kan pek lo ding kha a biapi tuk. Zeitindah ti khuachia cu hmunhma pe hlah u. Cu khuachia hmunhma kan pek lonak cu zeitindah a si? Khuachia cu zeitindah a lut lai ka ti kha tukforhnak khuachia a luhnak hnga ding cu a lam khuachia lam cu zeidah a si? Na mit a si. Atu tan ah COVID-19 zawtnak virus a luhnak cu zeidah a si? Mit ah a lut kho a kan ti. Hnakhaw ah a lut kho a kan ti. Ka ah a lut kho a kan ti. Hnar ah a lut kho a kan ti. Cucaah peruk dan in nan um lai. Nan kut thiang tein nan i ṭawl lai. Zeidah si? Nan hmai, nan ka, nan i huh lai tiah sibawi te nih ralrin an kan pek. Kan kut thiang tein kan i ṭawl. Spirit in kan i ṭawl. Kan chuah tikah kan ka kan i huh sakalo ma. Virus ruhnak mit, hnakhaw, hnar, ka. Cu bantukin khuachia cu zeitindah a luh ti si cun kan mit in khuachia a rak lut ve. Cucaah kan mit i kan zohmi hmanthlak ṭhalo te hna, nungak ṭhalo te hna, a piaka te hna, cun video ṭhalo te hna kan zohmi nih zeidah a si? Kha chung khin khuachia nih kan mit chung khan a rak lut tinak si. Cucaah cun dawh Job a ngan 31 a hme pakhat ah khan Job a ngan 30 a hme pakhat ka van palh sual maw? Job a ngan 30 a hme pakhat sarua dah ka ti. Job a ngan 31 a hme pakhat ah ka mit kha ngaknu ning i hrimhrim lai lo tiah ka ti a ti. Job a ngan 31 a hme pakhat ahcun a mit kha ralrin a pek. Zeitindah a pek? Ka mit kha ngaknu ning i hrimhrim lai lo ka ti a ti. Cucaah cun kan mit hi thil ṭhalo zohnak, a thianghlim lomi, a thurhnawmmi zohnak ah kan hman lo ding a biapi tuk. Kha a thianghlim lomi, a thurhnawmmi kan zoh tikah khan kha chung khan khuachia kha a rak lut tinak si. Thlarau ṭhalo kha a rak lut tinak si. Cu bantukin zeidah si? Kan hna. Kan hna nih a ṭha lomi kan ngeihmi, thil ṭhalo kan theihmi, mi kong ceihnak te hna, ziar ngaihnak hna chuahnak a phunphun kan theih lengmangmi chung khan khuachia nih a chingkawng ai lak i a rak lut i kan thinlung chungah rian a ṭuan tinak si. Cun khoikan dah a luh rih cu virus cu ka in kan ka in bia ṭhalo kan chimmi hrokhrawl bia atu nai zeidah si lih chim hlah a ti kha kan kan lih te hna kan chimmi khan dahawh thlarau ṭhalo nih hmunhma ai lak i a rak luh cu. Cun zeidah si kan hnar zurim te hna khaini rim te hna si ko lo maw kuak rim te hna kan van zuk i kan hna kan hnar in kan van hlik mi pawl nih khan khuachia lut tinak si. Hallelujah. Kha kuak zu pawl hna nan hnar in kuak rim khan hlip ti hlah tinak si. COVID-19 zawtnak a luh khawh lonak ah khuachia a luh khawhnak pakhat um thinlung. COVID-19 cu thinlung in a lut kho lo. Asinain khuachia cu thinlung in a lut kho ti. Judah Iscariot kha zanriah an van ei lio bakah khuachia nih a thinlung chungah a luh hnawh ee ti. Cuticun Jesuh rawinak khua kha a khan colh. Zeitindah Khrihfa hlabu ah kan sak kha? Mi thinlung chungah khan rul hreu ai hrawl ca. Hallelujah. Minung nunnak thinlung ah rul hreu ai hrawl caah ṭihnak le phannak in an khat ee a ti. COVID-19 zawtnak a luh khawh lonak thinlung ah hin Satan a lut kho. Cucaah khuachia a luh lonak dingah kan mit, kan hnar, kan hna, kan hnar, kan kam, kan thinlung kha ṭha tein kan ven ding kha a biapi tuk ee a ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Khuachia na nunnak ah hmunhma pe hlah a ti. Kha pumpak nunnak ah chungkhur khar hna. Nan inn chungkhur khar ah maw na nunnak ah maw khuachia hmunhma pe lai ci. Khuachia hmunhma na pek ahcun cu nih cun na nun na chungkhur khar vialte a hrawh dih lai tinak si. Zem a ngan pali a hme pasarih in pariat ah Zem a ngan pali a hme pasarih in pariat ah zeitindah kan hmu tiah cucaah Pathian nawl kha ngai ko u. Khuachia kha doh u law an zamtak hna lai. Pathian cu naih u law an naih ve hna lai. Misual mi hna nan kut kha i ṭawl u. Mizathiam hna nan lung kha i thianh u. Hallelujah. Zeitindah ti? Cucaah ti Pathian kha a nawl ngai ko u. Khuachia cu doh u law zeiti an zamtak hna lai. Hallelujah. Khuachia cu doh an zamtak lai. Asinain Pathian cu naih u law an naih ve hna lai. Nangmah le keimah nih kan doh awk cu zeidah a si? Khuachia. Kan naih awk cu zeidah a si? Pathian. Naih chin, naih chin, naih chin ka Bawipa. Hallelujah. Khrihfa hlabu 361 ah kan sak tawn kha. Nangmah le keimah nih kan ral khuachia kan doh lai i a kan khamtu a simi Pathian utu kha kan ngaih lai. Misual mi hna, nan kut thiang tein i ṭawl u. Hallelujah. Thil ṭhalo kan tuahnak kan kut vairat a luh lonak dingah thiang tein kan kut kan i ṭawl tawn si lo maw? Na kut nih sualnak ṭhatlonak khuachia nih hmunhma a lak lak a laknak lo dingah na kut thiang tein i ṭawl tinak si. Na lung kha i thianh. Hallelujah. Na thinlung na ruahnak nai thianh lai ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A hme 28 ah Efesa a ngan pali a hme 28 ah Fir a hmangmi kha fir ti hlah seh. Amah ca i ding tein pawcawmnak caah le sifakmi bawmhnak caah rian ṭuan seh. Fir a hmangmi fir ti hlah seh. Amah caah aa za ding kha sifakmi caah bawmhnak ca ding kha rian ṭuan ko seh a ti. Atu nai ka van chimmi lihchim, lihchim in hmuhmi hrokhrawl, zei he dai kha firnak in hmuhmi hrokhrawl. Cucaah firnak le lihchimnak i kan hmuhmi tangka sui lungun chaw le hlawn te hna hi ṭih a nung tuk. Zeidah ralrin a pek hna? Fir a hmangmi nan um ahcun fir ti hlah seh ti. Ka dawtmi Lai miphun u le nau vialte hna, na rianṭuannak ah siseh, thil pakhat khat na rak fir sual si ahcun Pathian sinah ngaihthiam hal ṭhan tuah. Mino pawl hna, na nu le na pa tangka na fir sual si ahcun na nu le na pa kha ngaihthiam hal ṭhan hna. Ka nu ka pa, na theih lo karah na tangka ka rak fir ṭhan te tuah. Kha atu nai i Europe le US ummi, ramdang ummi ka chimmi vialte a cozah tangka lih le hrokhrawl i kan firmi, company tangka lih le hrokhrawl i kan firmi vialte ruangah i ngaichih hna usih law Pathian sinah ngaihthiam hal hna usih law atu thawk in fir ti lo ding kha hika hin cawnpiaknak kan hmuhmi si. Cun a hme 29 ah bia nan i ruah tikah ti mi ca ṭhatlonak bia hmang hlah u. Mi ca i san a tlaimi, herhmi zawn i ṭhatnak a chuahpitu le a theimi thluachuah vanluhnak a petu ding bia lawng kha hmang u. Hallelujah. Zeitindah ti bia nan i ruah tikah pakhat le pakhat nu le va nan si ah, u le nau nan si ah, innpa chakthlang nan si ah, hawi le kom nan si ah, rianṭuantu upa nan si ah, bia nan i ruah tikah te mi caah san a tlai lomi, mi caah a ṭha lomi bia kha hmang ti hlah u ti. A herhmi mi caah thluachuah vanluhnak a simi bia u tu kha hmang cang u. Hallelujah. Nu le va bia kan i ruah tikah mi kong ceihnak, kan caah thluachuah vanluhnak a si lomi bia te hna i ruah ṭih a nung tuk. Upa bia nan ruah nan i ruah tikah rianṭuan hawi, hawi le kom innpa sakthlang bia kan i ruah tikah kanmah caah pakhat hmanh ṭhathnemnak a chuahpi lotu, mi ca zongah pakhat hmanh ṭhathnemnak a chuahpi lotu, mi kong ceihnak te hna, zertiannak kong te hna, duhhur cuainak kong te hna, hnahchuahnak kong te hna, biaṭhalo kan chimmi khi kan caah thluachuah a um lo pin ah aho ca hmanh ah santlaimi a si lo. Cucaah cun Paul nih fiang taktak in a timi hna cu bia nan i ruah tikah ralring tein um law mi caah san a tlai lomi kha hmang hlah u, thluachuak bia u tu kha i ruah u a ti. Hallelujah. Atu tan ah thazaang pek pakhat te kan duhmi hna cu kan hawi le Pathian rianṭuan a simi David lah te atu i Rengkun ah online in thawngṭha an chimnak ruangah cun David La nih bia a chimmi ruangah Kawlmi tampi nih an soisel hna i a bik in zum lotu Buddhist pawl nih Khrihfa thlak a kan duh ruang le Khrihfa a kan doh ruangah a phunphun in an soi hna i an thangchiat hna i Facebook in ha ca an ṭial. Zum lotu an si caah Pathian a bia lomi lawki an si caah an duh paoh in a kan ti zongah zeiti awk a ṭha lo. A kan thah hmanh ah zeiti awk a ṭha lo. Asinain Khrihfa a simi Kawl kan si ah Lai kan si ah kannih nih kan rian cu hi David la le a phoih caah zeitindah damnak an hmuh khawh lai i zeitindah luatnak an hmuh khawh lai tiah an caah thlacam piak u tu kha kan rian a si. Asinain zeidah ṭhenkhat pawl nih kan tuah? Ha Facebook hna in ca kan ṭial ve i an ṭhatlonak le an chambaunak ha kan phawt ve. Hihi kan caah ṭhathnemnak pakhat hmanh a um lo. Thluachuahnak zong pakhat hmanh a um lo. A um lo pinah zeidah nangmah le keimah nih kan co dingmi a si ti si ahcun kan caah chiatnak a chuahpi te lai i kan caah thluachuah hmuh lonak chiatserhnak utu kha a chuak te lai. Cucaah ramkip hmunkip ummi ka dawtmi Lai miphun vialte hna na caah kan miphun caah na chungkhur kha caah ṭhathnemnak a pe lomi pakhat hmanh kan chim lo ding le kan ṭial lo ding le kan phuan lo ding a biapi tuk. Atutan David la le a phoih kong ah zeihmanh an chiatnak an ṭhatnak an ṭhat lonak an palhnak nangmah le keimah nih chim hau lo. Bawipa nih a herh ning in thluachuahnak a pek hna lai i a herh ning in a zohkhanh hna lai i a herh ning in a umpi hna lai i dan tat awk an neih si le Bawipa nih dan a tat te ko hna lai. Nangmah le keimah kha sihni ah i chian cu e kha kan ti awk si lo. Kan rian cu zeidah si? Thlacam piak u tu kha nangmah le keimah nih kan rian ngan bik a si. Hallelujah. Cu bantuk in Khrihfabu ah na pastor te hna a kong ceih len kha na ca zeihmanh a ṭhatnak um lo. Minung kan si i biachim holhrel ah ṭhutdir nuncan zia a ah san kan tlaih lonak tampi um ko lai. Kha san kan tlaih lonak tu kha thangchiat le mualpho si loin thlacam piak u tu kha nangmah le keimah kan rian si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in ka dawt kom vialte hna atu chan cu online chan a si i media chan a si. Aho paoh nih Facebook in kan chungkhur khar kong a si ah mi nu le mi pa kong a si ah Facebook in ca tampi kan phawt. Khi Facebook i ca kan phawt tikah a pakhatnak ah nangmah ca a ṭhami kha phawt law a pahnihnak ah a rak zohtu a reltu hna nih an caah ṭhathnemnak a simi kha kan phawt ding kha a biapi tuk. Khi kan phawt tikah ṭhenkhat pawl cu kan caah santlaih lonak a si pinah mi caah zeihmanh ṭhathnemnak a ngei lomi ca tam tuk kan phawt tikah khan kan caah thluachuah a um lo. Bia kan chim tikah hawi he bia kan i ruah tikah ca kan phawt tikah kan ca a ṭha dingmi le mi caah ṭhahnem santlai ding kha kan phawt ding, kan ṭial ding le bia kan chim ding kha a biapi tuk ti kha hika hin Cathiang nih a kan cawnpiakmi si. A hme 30 ah Efesa a ngan pali a hme 30 ah cun a ti Pathian Thiang Thlarau kha a ngaihchiatter hlah u. Zeicahtiah Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih an luatter hna ni cu a phan lai ti amah khan cu thlarau a si. Hallelujah! Pathian Thiang Thlarau kha zeiti a ngaihchiatter hlah u. Zei ruangah ti si cun Pathian ta nan si hmelchunhnak le Pathian nih an luatter hna ni a phan lai ti amah khan tu cu zeidah a si? Cu Thiang Thlarau cu a si. Hallelujah. Hika zawn hi a biapi taktak mi si zumtu kan nunnak ah. Zeidang thil sual kan tuahmi vialte nakin Pathian Thiang Thlarau a ngeih kan chiattermi hi a poi cemmi si. Zeiruang ah ti si ahcun Pathian Thiang Thlarau a ngaihchiatternak kong hi kan Bawipa Jesuh Khrih hrimhrim zong nih a kan cawnpiak i Paul zong nih hika lawng si loin Thessalon zongah an kan cawnpiakmi si. Jesuh Khrih nih zeitindah a rak ti hna ti si cun Mathai a ngan 12 Mathai a ngan 12 a hme 22 ah khan Bible ca van kau la Mathai a ngan 12 a hme 22 ah Jesuh Khrih nih zeitindah a rak ti hna ti si cun Jesuh Khrih nih khuachia khuavang a chuah hna i an chungin mizaw a damter tik hna ah zeitindah Farasi pawl nih an ti ti si cun hi pa hi a bawipa Beelzebul nih khuachia ṭhawl khawhnak mizaw damh khawhnak a pek ko lai tiah Jesuh Khrih kha an rak ti a thang an rak chiat. Kha tikah Jesuh nih zeitindah a ti hna ti si cun hi ṭhawnnak ka tuahmi vialte hi khuachia sin in a rami a si lo. Hi ṭhawnnak cu Pa Pathian sinin a rami a si. Ram pakhat ah pakhat le pakhat an i doh ahcun cu ram cu a hmun kho lo. Khua pakhat zongah pakhat le pakhat an i doh ahcun cu khua zong a hmun kho lo. Hi thil ṭhawnnak hi khuachia sinin a rami a si lo. Cucaah te pa siseh, fapa siseh, zei paoh hi zei bantuk sualnak paoh hi ngaihthiam khawh a si ko. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau ralchan in bia a chimmi cu atu in siseh, hmailei chan zongah siseh, zeitik hmanh ah ngaihthiam khawh a si lai lo ee, a ti. U le nau hawidawt hna, zei bantuk sualnak kan tuahmi paoh hi ngaihthiam khawh a si ko nain thlarau ralchan in bia kan chimmi cu Jesuh Khrih nih ngaihthiam khawh a si lai lo ti. Zei bantuk zawn te dah a si hika hin van zoh tuah hna usih law. Jesuh Khrih kha Thiang Thlarau nih ṭhawnnak a pek i khuachia a ṭhawlnak te hna, mizaw a damnak te hna kha a tuahmi kha dawhawh khuachia ṭhawnnak Beelzebul nih a pek tiah an rak thang tiah an rak timi kha si cu. Cucaah atutan ah Thiang Thlarau nih rian a ṭuanmi, Thiang Thlarau nih mizaw te hna a damtermi hna, Thiang Thlarau nih hmangin holh theih lo an holhmi te hna, Thiang Thlarau hmangin bia an phuanmi te hna, Thiang Thlarau hmangin a phunphun rian a ṭuannak nangmah le keimah nih kan rak dohmi te hna hi thlarau ngeih kan chiatter a si ve. Cucaah i ralring tuah hna usih. Thlarau rianṭuannak le khuachia rianṭuannak fiang tein kan thleidan thiam a si ahcun ralṭha tein khuachia rianṭuannak a si, nal prophet si, hi biaphuangtu pa hi khuachia a si ti zong na ti zong ah a poi lo. Asinain kha bia a phuangtu kha Pathian thlarau hna rak sa tuah selaw, holh theih lo a holh cuahmah mi kha Pathian thlarau hna rak sa tuah selaw, mizaw nih an dam cuahmah mi kha Pathian thlarau hna rak sa tuah selaw, thlarau a ngaihchiattertu, thlarau a nihsawhtu kan si lai caah kan caah ngaihthiamnak a um ti lai lo. Ṭih a nung tuk mi si. Cucaah cun nangmah le keimah nih fiang tein kan theih khawh lo caah khan Thiang Thlarau rianṭuannak kha nihsawh lo ding le a kong ceih lo ding kha Facebook te hna ah phawt lo ding kha a biapi tuk. Fiang te i kan theihmi utu cu ralṭha tein kan doh ngam ko lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih fiang tein a theihmi cu nanmah nal profet hna, nanmah Farasi zong nanmah caah ngaihchia va si dah, midepde hna tiah fiang tein a ti. Paul zong nih a ti ko, khuachia hna, Jesuh Khrih zong nih a ti ko hna. Fiang tein kan theihmi cu ralṭha tein kan doh zong ah a poi lo. Asinain nangmah le keimah nih fiang tein kan theih ṭung lomi kan doh sual si i kan chim sual si i kan ceih sual a si i cucu Thiang Thlarau rianṭuannak hna a rak si sual a si ahcun nangmah le keimah caah ngaihchia tuk a si lai tinak si. Thessalon kuatkhatnak a ngan panga a hme hlei kua in Thessalon kuatkhatnak a ngan panga a hme hlei kua in zeitindah ti Thiang Thlarau kha dawn hlah u. Hallelujah! Thiang Thlarau kha dawn hlah u. Zeitindah ti atu i Efesa a hme 30 kha Thiang Thlarau kha ngaihchiatter hlah u. Zumtu hawidawt hna, Thiang Thlarau kan donh lo ding le Thiang Thlarau a ngeih kan chiatter lo ding a biapi tuk. A chan ahcun camping crusade kan tuahnak ah Thiang Thlarau nih biatak tein rianṭuan hna a van duh tikah zeitindah si kan donh tawn cu? Donh cu zeidah si? Hmunhma kan rak pek lomi, innka kan rak onh piak lomi, pastor te hna nih innka kan rak onh lomi, Khrihfa upa rianṭuan hna nih innka kan rak onh lomi, mipi hna nih kha Thiang Thlarau rianṭuannak hmunhma laknak innka kan rak onh lomi kha dawh thlarau kan doh cu si cu. Ṭhen kha Paul cu thla kan van campiak hna i holh theih lo Bawipa nih a van pek hna i holh theih loin holh an van i tim cuahmah khin an ning a zak. phundang in an ruah i kha Thiang Thlarau an rak donh tikah an nun a rocar i thinphannak ngaihchiatnak in an rak um tawn. Cucu thlarau donh cu a si. Thiang Thlarau nih holh theih lo an pek ahcun holh thluahmah ko. Kha holh theih lo an pek khawh hnu ah zeidah a si? Na nunnak ah pakhat hnu pakhat in Thiang Thlarau laksawng a van in chap lai. Hnangamnak, lunglawmhnak, daihnak, healing power, thil ti khawhnak, thawngṭha chim thiamnak a phunphun a rak in pek lai. Monica nu zong a piantharnak kan chim cang hna kha. Hallelujah Bawipa nih auh a fial i rawl a ul lio ah Hallelujah voi sarih a au i cu a van au cuahmah lio ah cun a donghnak ah voi sarih hnu ah zeidah a si holh theih lo a ra. Anih cu fundamental Bible sianginn a kaimi a si i India fundamental Bible sianginn a kaimi si caah holh theih lo zong a pom lo, biaphuan zong a pom lo. Atu i fundamental pawl nih an pom lomi holh theih lo te hna, healing power te hna, biaphuan te hna paohpaoh khi a pom lo. Fundamental nih cun zeitindah an ti ti si cun holh theih lo a um ti lo an ti. Biaphuan prophecy a um ti lo an ti. Healing power a um ti lo an ti. Hi vialte Thiang Thlarau rianṭuannak hi a lo cang ti an ti. Cu Bible siang nih India ah a kum i a kai vemi a si tikah atu i Thiang Thlarau rianṭuannak vialte kha a pom ve lo. Cu a pom lomi cu rawl a ulh lio ah ruah lo pin hallelujah voi sarih a au khawh hnu ah holh thei lo a van co tikah a khuaruah a har tuk. A khuaruah a har tuk i thlacam a ngol, ti a ding. A sihmanhsehlaw holh thei lo holh ṭhiamṭhiam kha tikah hihi Pathian sin a rami a si lo cun khuachia sin a rami cu a sabak la lo ti kha zumhnak in thla van cam chih i lunglawm tein a van co tikah kha holh theih lo a van co bakin zeidah a si? Pathian nih prophecy biaphuan khawhnak, mi nun hmuh khawhnak a van pek. Cun zeidah si? Thawngṭha chim thiamnak laksawng a van pek. Cun zeidah si? Atu ahcun mizaw damnak healing power a van pek. Pakhat hnu pakhat te khan Bawipa nih a van chapmi si. Cucaah Thiang Thlarau a van luh i na donh sual si cun a dang vialte kha na donh dih tinak si. Thiang Thlarau a ngeih kan chiatter lo ding le kan donh lo ding a biapi tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A hme 31 ah lungthli i uamnak le thinhunnak le ingpuannak kha hlaw hna u law i hua ti hlah u ti. Zeiti pakhat le pakhat i hua ti hlah u. Nan lungthli te nan i uammi nan thinhunnak, ingpuannak, ziar ngaihnak, a thianghlim lomi, a ṭha lomi vialte, i huatnak vialte kha hlonh dih cang hna u. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kha huatnak kan ngeihmi te hna, kan nunnak ah kan i uammi te hna kha kan Bawipa Jesuh Khrih min in atu thawk in hlonh dih cang hna selaw thinlung thar ruahnak thar har cang hna usih. Hallelujah! A hme 32 a donghnak a si cang. A hme 32 ah pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le a ti nemnak lungthin ngei u law Pathian nih Khrih thawngin an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Hallelujah. Zeitindah te pakhat le pakhat cungah zaangfahnak lungthin le nemnak lungthin ngei u law Pathian nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam ve u. Cucu zumtu hna kan nunnak cu si. Pakhat le pakhat kan tuah sualmi, kan chim sualmi, kan palh sualmi, san kan tlaih lonak vialte kha Khrihfabu kan si ah, chungkhur khar kan si ah, hawi le kom kan si ah, zeidah si? I ngaihthiam ding. Kan hawinu kan hawipa cungah zaangfahnak kan ngeih ding kha hika hin a kan cawnpiakmi si. Pathian nih a kan zaangfah i Pathian nih a kan ngaihthiam hna bantukin a kan ngaihthiam bantukin kannih zong nih mi cungah zaangfahnak kan hawinu kan hawipa cungah zaangfahnak le mi palhnak kan ngaihthiamnak hnga ding kha a kan cawnpiakmi si. Kolosa ngan pathum Kolosa a ngan pathum a hme 12 in 13 ah nannih cu Pathian mi nan si. Zeidah nan si? Pathian mi, zumtu, piangthar. Nannih cu Pathian mi nan si. Amah nih an dawt hna i an thim hna. Aho nih dah a kan thim? Pathian nih nangmah le keimah cu a kan thimmi kan si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cucaah cun a van ti. Mi zawnruahnak, zaangfahnak le toidornak, nemnak le lungsaunak kha i ei u. Pakhat le pakhat lungsi lonak nan ngeih tikah pakhat le pakhat i ngaithiam u law ti i bawm u. Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin pakhat le pakhat i ngaithiam u. Hallelujah! Pakhat le pakhat Bawipa nih an ngaihthiam hna bantukin i ngaithiam u, i zaangfah u, toidornak le nemnak lungthin nei u. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Johan a ngan 33 a hme 31 ah Jesuh Khrih nih nawlbia thar kan pek hna. Keimah nih kan dawt hna bantukin pakhat le pakhat i daw u. Cucu Jesuh Khrih nih nangmah le keimah nawlbia kan pekmi si. Keimah nih ka nunnak pek in kan dawt hna bantukin nannih zong rak i daw ve cang u. Jesuh Khrih nih a kan ngaihthiam bantukin i ngaihthiam i i zaangfahnak kha an kan cawnpiakmi si. Cucu minung lei nih kan tuah kho lai maw? Tuah kho hlah ee. Zei ruangah minung cu a tlamtling lomi kan si. Minung cu a chambaumi kan si. Minung nih a dihlak in kan tuah kho lai lo. Sihmanhsehlaw zeidah si? Kan pupa phungthluk ah seihnam ṭhinṭha nun ṭhinṭha an ti. Minung lei zong in a si khawh chung in kan i zuam lai i ṭhin khawh zong kan i zuam ve lai. Cu vialte nakin zeidah si? Nangmah le keimah kan tuah khawhnak hnga ding ah bawmtu Thiang Thlarau kan nei. Hallelujah! Cucaah Salm a ngan sawm Salm 51 relnak pahra ah David nih thla cam Bawipa ka chungah hin a tim lungthin thar ka serpiak law a thar le zumh awk tlak a sami ruahnak ka chungah chia ko. Cucu David nih Bathsheba a sualpi tikah Pathian sinah thla a cammi si. Bawipa ka thinlung chungah hin lungthin thar ka serpiak law a thianghlimmi le a ṭhami thinlung ruahnak ka pe ko. Nangmah le keimah a kan bawm zungzaltu Thiang Thlarau a um. Pathian sinah bawmh kan hal i Thiang Thlarau bawmh kan hal ahcun cu vialte cu nangmah le keimah nih kan sa kho ko lai. Hallelujah. Efesa Galati a ngan panga 22 ah Thlarau nih a chuahpimi hna kan hmuh. Dawtnak, hnangamnak, daihnak, zaangfahnak vialte Thiang Thlarau sin i bawmh kan hal ahcun kanmah zong minung lei in ralring te kan um ahcun kan sa kho ko lai. Hallelujah. Atu tan ah COVID-19 zawtnak ruangah ralrin a kan chimh i ralring tein kan um tikah atu tiang Bawipa nih luatnak damnak a kan pek bantuk in kanmah zong minung lei in ralring tein kan um ve lai i thla kan cam ve tikah cun atu i thlarau ṭhalo Satan rianṭuannak vialte chungin kan luat lai i thlarau nih a chuahpimi atu i ka chimmi vialte kan cotin ko lai. Bawipa nih nan dihlak thluachuahnak in pe ko hna seh. Amen. Kha cuti si ahcun thla kan cam cang lai. Thla thla kan cam piak hna lai. Thla kan cam piak hna lai. Nan umnak te khan van i tim tuah law ka hin keimah nih thla ka van cam lai i atu zan lei ah a zawmi pazeizat dah online a ṭhumi hin a zawmi nan um maw? Tahchunhnak ah nu a thi punghman tein a rak ra lomi nan um kho men. Cun a thi rat caan ah ra loin a thi a ra pengmi, a thi a pit kho lomi kan ti lai cu, cu zong cu nan um kho men. Cun a lu a luthi a fak pengmi nan um kho men. Cun a thahri a fak pengmi zong nan um kho men. Cu khawh cun a paw a fakmi zong nan um kho men. Cun nau inn a ṭha lomi zong nan um kho men. Taksa zawtnak a phunphun a si. Kan chim cawk lai lo. AIDS a neimi zong nan um kho men. TB a neimi zong nan um kho men. Cancer zawtnak a neimi zong nan um kho men. Kha taksa zawtnak vialte a neimi atu ah online in a ṭhumi nan um sual si ahcun hika hin thla kan campiak hna lai. Cun taksa zawtnak si loin thinlung zawtnak atu chungkhur khar fanu fapa zudin sa ei ruangah va le zudin sa ei ruangah va le phohpian ruangah nupi le phohpian ruangah asilole atu tan boruak ah rian lo le sum le pai tangka ruangah thinlung a dam lomi a zawmi nan um kho men. Cu zong cu thla kan campiak hna lai. Cun thlarau ṭhalo Satan nih hmunhma a lakmi zong nan um kho men. Cu zong cu thla kan campiak hna lai i Satan nih atu ah nan nunnak i hmunhma a lak cang si zong ah ṭih hlah. Jesuh Khrih min in na chung i khuachia thlarau ṭhalo rianṭuannak kha kan chuahpiak lai. Cun a kal a ṭha lomi zong nan um kho men. Cu vialte cu hika hin nanmah nih van chim a hau lo, bia kan i ruah khawh lo caah Facebook zong in van ṭial a hau lo. Kha na hma kha nangmah nih naa theih i Pathian nih kan Bawipa Jesuh Khrih nih na zawtnak, na damlonak kha a theih ko. Cucaah kha na damlonak zawn te kha na tongh khawh a si ahcun na kal te hna tongh khawh a si, na lu te hna tongh khawh a si, na thinlung tongh khawh a si, na paw tongh khawh a si. Kha rak i tawng. Cun a khaan te ah rak kal, ni ihnak khaan te ah maw, mileng khaan te ah maw rak kal. Cun thlarau ṭhalo ṭemṭawnmi na si ahcun na fanu na fapa hna kha na pawng te ah ṭhutter law telephone kha na hmaika ah chia law thla kan campiak lai. Khuachia zong Jesuh Khrih min an theih tikah an zaam bantukin kan kalnak kip ah khuachia nih a luhhnawhmi tampi Jesuh Khrih min ṭhawnnak in kan ṭhawl cang. Zeiruangah Pathian nih vawleicung ram kip ah nan kal lai i ka min in khuachia khuavang nan ṭhawl hna lai a ti caah Jesuh Khrih min kan hman i khuachia tampi khuachia nih a luhhnawhmi kan ṭhawl cang hna. Atu tan ah khuachia nih a luhhnawhmi nan nunnak ah hmunhma a lak ahcun Jesuh Khrih min ṭhawnnak in kan ṭhawlpiak hna lai. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih mi cungah kut nan chuan lai i damnak an hmu lai tiah a ti bantukin cancer a zawmi, pawfah a zawmi tampi nih damnak an hmuh cang. Nan zawtnak Jesuh Khrih thisen in kan ṭawl hna lai i Jesuh Khrih min in damnak kan halpiak hna lai. Kha nan van i tim ko lo maw? Thla kan campiak hna lai. Thla kan campiak hna tikah Pathian nih ṭhenkhat pawl cu damnak an pek hna lai. I damnak an pekmi pawl hna kha atu i Abraham sangnawl sermon phei ah hin zei bantuk na zawtnak dah Bawipa nih an damter timi kha ca nan van kan kuat lai. Pathian sinah lunglawmhnak kan chimpiak te hna lai. Zei ruangah ti cun ṭhenkhat pawl cu thla kan campiak hna i an dam an dam ko nain kha an van chim lo tikah khan anmah te nih an i chiah tikah khan a phunphun ruangah kha bantuk zawtnak kha an ngei ṭhan. Kan hnulei ah khual kan tlawnnak ah cancer zawtnak a ngeimi pa thla kan campiak i sizung ah a vai piah i sibawi te nih na zawtnak vialte a lo dih cang an ti. Kum khat a reng lo. Cu hnu ah kha cancer zawtnak kha a puang ṭhan an ti. Cu pa nih cun phone a van kan chawnh. Ziah ah kha na dam bak khan phone na rak kan chawnh lo. Rak kan chawn law Pathian sinah lunglawmhnak kan in chimpiak lai i kha cancer zawtnak nih an luh hnawh ti lonak ding ah Jesuh Khrih thisen in zumhnak in kan in thuam lai i thla zong pei kan in campiak lai cu tiah ka rak ti i minung tampi damnak kan hmuh tikah Pathian sinah chim le thla a kan campiaktu sinah chim kha kan ngei tawn lo. Jesuh Khrih nih thinghmui pahra a damter tik hna Samaria pa pakhat te lawng a rak ra i lunglawmhnak a chim. Jesuh Khrih nih minung pahra te an dam kun lo maw tiah minung pahra a rak hlam hna kha cu minung pakua a rak hlam hna kha cu Samaria pa te cu zeitindah ti na zumhnak in na dam cang a ti. Thlarau taksa in damnak a hmu. Hallelujah. Minung pakua kha zei ruangah lunglawmhnak an rak chim kho lo maw a ti. Thla kan campiak tik hna ah Bawipa nih damnak an pek hna i lunglawmhnak nan rak chim lo cun kanmah zong thla kan cammi Bawipa nih a kan leh le leh lo kan thei lo. Cucaah lunglawmhnak nan rak chim lai. Nai i nihra chung online in thawngṭha kan chimnak ah minung tampi lunglawmhnak an chim. Lunglawmhnak kan hei chimpiak hna. A thi a ra lomi te hna an thi ra, ai hngilh kho lomi te hna zan tampi an i hngilh kho, zawtnak a phunphun an dam, Bawipa sinah thla kan campiak hna. Rat rat in nan lu cungah kut kan chuang kho lai lo. Minung lei cun rat in nan lu cungah kut chuan i Jesuh Khrih min in chiti hna thuk i thlacampiak a ṭha tuk, kan i lunghmuih. Asinain a phunphun ruangah atu bantuk ruangah kan i pum kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih kan thlacamnak, kan zumhnak kha a theih ko caah online thla kan campiakmi hna nih minung tampi nih damnak an hmuh i luatnak an hmuh i an chungin khuachia te hna zong a chuak ko. Pathian caah cun kutchuan le a lang in thlacam zong ai khat dih. Thiang Thlarau cu khoika paoh ah a ummi a si caah cucaah cun a lang i thla kan campiak tik hna zongah Bawipa nih khuaruahhar in rian a ṭuan ṭhiamṭhiam ko lai. Cu hlan deuh ah ka dangdang ah online in thla kan rak campiak tawn hna. Thla kan rak campiak hna i thla kan rak campiak lio hna ah an lu te hna a lin thluahmah. Thiang Thlarau nih rian ṭuan. A tlu te hna an rak tlu. Nai zongah kan hawinu pakhat nai i nihra chung crusade online in kan tuah khan zahan zarh kha kan hawinu pakhat thla kan campiak lio ah khan a luak thluahmah i kha thla ka van cam dih bak khan a van ka chawnh i thla ka hei campiak ṭhan. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla kan campiak tik hna ah ṭhen kha cu online chungin nan luak thluahmah si cun luak thluahmah ko u. A dih deuh lo i thlacam ka ngol si cun phone van ka chawn ṭhan law hika hin online thla zong kan campiak ṭhiamṭhiam lai. Kha cuti si ahcun van i tim u law thla kan campiak hna lai. Na zawtnak kha rak i tawng. Cun na zawtnak na kut khat lei nih tawng law na kut khat lei kha rak thlir. Thlarau ṭhalo nih ṭemṭawnmi nan si ahcun na nupi, na va, na fanu, na fapa kha na umnak ihnak khan maw mileng khan khan rak au. Zei ruangah ti cun thlarau ṭhalo nih na nunnak ah a chuah tikah cun a phunphun in an tuah ta lai i hahchat an thin ta lai, na luak hna an luak ta lai caah khan mu kha van i reu law hika hin thla kan campiak hna lai. Kan dihlak thla kan cam hna lai. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Lianngannak le sunparnak in a khatmi Jesuh Bawipa, lianngannak le sunparnak in a khatmi ka Pathian, kai lawm tuk atu tan ah vawleicung ram kip ah Bawipa biakinn vialte an khar dih. Ahohmanh kan i pumh khawh lo lio ah atu bantukin Bawipa biakinn kal kho loin i pum kho lo hmanh sulaw online chungin na thawngṭha chim khawhnak le Bawipa na dawtnak na zaangfahnak zumtu nun chim khawhnak caan ṭha na kan pek tikah hin na min cu thangṭhat si ko seh. Ka Pa, lianngannak le sunparnak vialte nangmah nih co ko. Atu ah Bawipa kei na fapa zong nangmah nih rian na ka fial tikah ka rian vialte le Bawipa ka zeizong vialte kaltak in na rian a ṭuanmi ka si. Cu hlan ah Bawipa ka kut ke ka hmur ka ka na hman i Bawipa keimah kut in khuachia khuavang na ṭhawl hna i keimah kut in cancer pawfak mit a zawmi phun kip na damter hna i Bawipa keimah kut hmang in nau a nei lomi nau na neihter hna i a phunphun rian na ṭuan tawn bantukin atu zan lei zongah Thlarau Thianghlim nangmah kan sawm ṭhan. Nangmah nih Bawipa ka hmur ka ka cu thluachuah van pe ṭhan law Bawipa nangmah nih na ka pek cangmi ṭhawnnak cu atu ah ka hman khawh ṭhan nakhnga dingah na Thiang Thlarau in ka bawm ṭhan ko. Vawleicung ram kip ah va kal u law miphun vialte kha ka zultu va siter hna u. Tipilnak va pe hna u law kei zong nan sinah ka um lai. Ṭhawnnak zei bantuk dah ka min in khuachia khuavang an ṭhawl lai i mizaw cungah kutchuan an dam lai tiah na ti bantukin atu ah Bawipa vawleicung kip ah online in na thawngṭha kan chim i na pennak zumtun in kan chim i na Thiang Thlarau in atu ah na kan umpi caah na min cu thangṭhat si ko seh. Bawipa mizaw nih damnak an hmuh khawh nakhnga le khuachia khuavang a tuahmi hna nih an chungin luatnak an hmuh i khuachia nih a chuah khawh nakhnga dingah atu na sinah thla ka cam i na min ṭhawnnak in atu ah Bawipa an caah thla ka campiak cang hna. Atu ah a zawmi daksa in a dam lomi Peter kuatkhat a a ngan 2 a hme 24. Isaiah a ngan 53 a hme 4 in 5 chungah na temnak, na tuarnak, a nin tuknak hmavual in damnak kan hmuh cangnak kha atu online a ṭhumi vialte, a zawmi vialte hna nih Jesuh Khrih na min ṭhawnnak in coting ko hna seh. Atu ah online in a ṭhumi, a lu a fakmi Nazareth Jesuh Khrih min ṭhawnnak in nan lufah in dam cang u. Jesuh Khrih min in damnak kan pek hna. Atu ah na lufahnak kha dam cang seh. Na lu kha rak i tawng. Na lufahnak Jesuh Khrih thisen in kan ṭawl. Na lu chia fahnak, na lu thari a fahnak Jesuh Khrih min in damnak kan pek. Atu ah dam cang, dam cang. A kal a fakmi, na kal kha rak i tawng. Na kal a fakmi, na kal Jesuh Khrih thisen in kan ṭawl piak dih. Nazareth Jesuh Khrih min damnak kan pek. Jesuh Khrih min in dam cang. Jesuh Khrih min in dam cang. Kal a fakmi vialte, kal a ṭha lomi vialte, Nazareth Jesuh Khrih min in atu ah damnak hmu cang u. Jesuh Khrih min in damnak kan pek hna. Amen. Hallelujah. A paw fakmi nan paw rak i tawng u. A paw fakmi vialte, a phunphun ruangah pawfah a neimi, gastric a neimi, Nazareth Jesuh Khrih min in nan pawfahnak in dam cang u. Jesuh Khrih thisen in kan ṭawl dih cang hna. Atu zan thok in, atu zan lei thok in na pawfahnak dam cang selaw, a chung i zawtnak le a chung i virus vialte nih Jesuh Khrih min in in chuahtak dih cang seh. Zawtnak rungrul vialte Jesuh Khrih min in thi dih cang hna seh. Jesuh Khrih min ṭhawnnak in damnak kan pek hna. Nau inn a fakmi, nau inn a ṭha lomi, Nazareth Jesuh Khrih min in na nau inn dam cang seh. Jesuh Khrih thisen in na nau inn vialte kan ṭawl piak dih cang. Atu zan lei thok in na nau inn cu dam dih cang seh. Jesuh Khrih min ṭhawnnak in nau inn damnak kan pek hna. Nu thi punghman in a rak ra lomi, a thi a pitmi, atu zan thok in tu zan hrimhrim thaizing ah na thi ra cang seh. Na thi a ṭha lomi, na zawtnak fahnak vialte Jesuh Khrih thisen in kan ṭawlpiak dih cang zumhnak in. Atu zan in thaizing thok in punghman tein na thi ra cang seh. A thi a ra peng i thi a pit kho lomi hna, kum 12 thichuak nu bantukin thiret caan ah ra loin thi a pit lomi hna, Jesuh Khrih min ṭhawnnak in nan thi pit cang seh. A rat caan lawng lawng ah na thi ra cang seh. Jesuh Khrih min in thluachuahnak kan pek. Atu zan lei ah cancer zawtnak a neimi hna, kha na cancer zawtnak kha a hrik kha Jesuh Khrih min ṭhawnnak in thi dih cang na seh. Damnak hmu cang, luatnak hmu cang. Jesuh Khrih thisen in kan ṭawl dih cang. AIDS zawtnak a neimi hna, TB zawtnak a neimi hna, Jesuh Khrih min ṭhawnnak in khan nan zawtnak vialte dam dih cang seh. Jesuh Khrih thisen in kan ṭawl cang hna. Thirhi zawtnak a neimi hna, thirhi fah a neimi hna, kha nan thirhi fahnak vialte kha Jesuh Khrih thisen in kan ṭawl dih hna i kha na thirhi fahnak in luatnak hmu cang, damnak hmu cang. Jesuh Khrih thisen in kan ṭawl cang. Ka in chim thiam lomi, kut in tongh khawh lomi, taksa zawtnak a ngeimi vialte, thinlung zawtnak a ngeimi hna, Nazareth Jesuh Khrih min in nan taksa zawtnak vialte cu dam cang selaw, nan thinlung dam cang seh. Jesuh Khrih sin a rak rami hnangamnak, lunglawmhnak in atu zan thawk in khat cang u. Zei bantuk dirhmun um zongah, na nunnak na chungkhur khar ah thlichia tilet a thawh zongah, kan Bawipa Jesuh Khrih he um ṭi law, a Thiang Thlarau in um u law, a Thiang Thlarau in lam in hruai selaw, hnangamnak le lunglawmhnak hmu cang. Jesuh Khrih min in hnangamnak kan pek cang hna. Hallelujah! Hallelujah! Thlarau ṭhalo nih a tuahmi hna, thichia nih a tuahmi hna, khuavang nih a tuahmi hna, khuachia nih a luh khawhmi, a luh hnawhmi hna, khuachia nih na chungkhur khar ah na nunnak ah hmunhma a lak i duhhur cuainak in siseh, thil ṭhalo tuahnak in siseh, lihchimnak in siseh, hrokhrolnak in siseh, a phunphun in zingzan in khuachia nih nunnak ah chungkhur khar ah hmunhma a lakmi vialte Nazareth Jesuh Khrih min in nan chungin khuachia kha chuak cang seh. Khuachia, Satan, thlarau ṭhalo, atu i online chung i a ṭhumi vialte an nunnak ah hmunhma a lak na lak ahcun atu zan in Jesuh Khrih min kan ṭhawl cang. Khuachia, nangmah le na rianṭuannak Nazareth Jesuh Khrih min kan ṭhawl. Chuak cang. Nazareth Jesuh Khrih min kan chuah cang. Hmunhma nan nei ti lo. Chuak cang, hmunhma nan nei ti lo. A zawmi vialte, a ngaihchiami vialte, thlarau ṭhalo nih a tuahmi vialte, nan ruak in nan zawtnak chuak dih cang seh. Thlarau ṭhalo khuachia rianṭuannak nan ruak in chuak dih cang seh. Nan zunpi siseh, nan zunten siseh, nan thlen siseh, zawtnak le fahnak vialte chuak dih cang seh. Khuachia Nazareth Jesuh Khrih min kan chuah cang. Khuachia nih na phurhmi, Satan nih na phurhmi zawtnak, ngaihchiatnak, lungretheihnak Jesuh Khrih min kan chuah cang. Khuachia nangmah nih na pekmi hna duhhur cuainak, lihchimnak, na rianṭuannak a ṭha lomi vialte Jesuh Khrih min kan chuah cang hna. Hmunhma nan nei ti lo. Nangmah le na rianṭuannak vialte, Satan, Lucifer, nangmah le na party rianṭuannak vialte hi online a ṭhumi chungin hmunhma nan nei ti lo. Nazareth Jesuh Khrih min kan chuah cang hna. Atu in chuak cang u. Jesuh Khrih min ṭhawnnak in kan chuah dih cang hna. Hi online a ṭhumi vialte Jesuh Khrih thisen in an nunnak vialte, an thinlung vialte ka ṭawl dih cang. Bawipa, kai lawm tuk. Thlarau Thianghlim nangmah nih hmunhma la ko. Bawipa, Jesuh nangmah nih hmunhma la ko. Atu zan lei ah online a ṭhumi vialte a taksa a dam lomi nih, a thi a ra kho lomi nih, tharifa a neimi nih, pafa a neimi nih, zawtnak phunkip a neimi nih damnak hmu hna seh. Lungrethei khuaruahhar ummi hna nih hnangamnak hmu hna seh. Thlarau ṭhalo khuachia rianṭuanmi hna nih luatnak hmu ko hna seh. Jesuh, nangmah nu dah kan pek. Thlarau Thianghlim nangmah nih hmunhma kan pek. Na duh ning bantukin la rianṭuan law, na duh ning bantukin van i phuang ko. Bawipa, atu tan ah nihin ah kei na fapa ka thlacamnak na ka leh hrimhrim lai i online a ṭhumi chungin damnak a hmumi an um lai, luatnak a hmumi an um lai, hnangamnak a hmumi an um lai tiah ka zumh caah na min cu kan thangṭhat ko. Cu a hmumi vialte nih tette an van khan tikah na sin ah lunglawmhnak ka van chim ṭhan te lai. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta sa ko seh. Kei na fapa ka kut ka ke ka hmur ka ka nangmah nih na kumpi nai hlan thluachuahnak na ka pek caah kai lawm. A ra laimi kum le caan zong ah ka kut ka ke ka hmur ka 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 nunnak vialte na kut ah kan pek. Nangmah lianngannak le sunparnak ah sa ko seh. Jesuh min in thla ka cam ka Pathian. Amen. Amen. Hallelujah. Kha Bawipa nih taksa in damnak, thinlung in damnak, nan nunnak ah thlarau ṭhalo Satan rianṭuannak in luatnak nan hmuh ahcun Abraham sang nawl phei ah khan van ka kua u law keimah nih Pathian sinah lunglawmhnak kan chimpiak te hna lai. Cun na nunnak ah ṭemṭawnnak a tang ko rih rua tiah na ruah sual si ahcun ca van ka kua ṭhan law caan kan zoh lai i nangmah le keimah karlak ah thlacamnak zong kan tuah ṭhan te lai. Cun hi Abraham Sangnawt sermon pheih hi follow tuah rih lomi nan um ahcun follow rak tuah law like a pe rih lomi cu like rak pe u law atu i nan Facebook timeline ah khan nan hawi nan kom nih an rak hmuh khawh ve hna ve hna nak hnga dingah share zong rak kan tuah piak ve timi kha hika in sawm ṭhan ka van in duh hna. Bawipa nih nan dihlak thluachuahnak in pe ko hna seh. Jesuh Khrih min thluachuahnak kan pek hna. Hmaizarh ningani le zarhteni le zarhpini ah kan i tong ṭhan te hna lai. Amen.